Zenithandaza umama bethu nana asuse uTupperware phezu kwefriji ndizomvizithela apha edutywa. Ndonqena umsusa ngokwam lo Tupperware because uba ndingamsusa lo Tupperware apha ndisamvizithele ingakani lusuku lam lokugqibela ulala ngaphakathi endlini, uyayibona? Ugqiba kwakho ke ngokuthandaza umama, uthandaza wakho umama asuse uTupperware phezu kwefriji because ezi friji bayazisinda, uyayibona? Bayazisinda efriji. Umlungu wazidala azabunanto apha ngentla. Akafaka nento ngathi izawusekela into ngabom. Isikhaftina sihlala ekhabhathini. Isikhaftina sihlala ekhabhathini. Izinto zefriji esinokutya okuvuthiweyo sihlala ngaphakathi efrijini. Esinokutya okuvuthiweyo sihlala ngaphakathi efrijini. Esingenanto sihlala enantsikeni. Esingenanto isikhaftina sihlala ekhabhathini. Uyithengile ikhabhathi nansi. Uyithengile nansi. Jonga. Singonela kasikhafutina apha. Singonela apha kasikhafutina. Jonga. Akho nto ayifakileyo apha. Uyithengile shem ikhabhathi qha ndiyabona uba isegazini le nto sinda ifriji kuba ingazukwazi uzithethelela bethunana isegazini.